Haino hai pharsal phungo Udaipur Holakhet amchaini rel lamao klaijak khe mankha khoroksa bwrwini mang kwthwi. Koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha SDPO Nirmal Das no khobwi Gorji outpost ni police rok. Uanama singsa khe haino hai Udaipur Holakhet amchaini rel lamao klaijak khe mankha khoroksa siklini mang kwthwi. Abai patimungno nukha hinkhe no koktwma rohorjakha Gorji outpost thanani police rokno. Patimungni koktwma mankhe no patimung thaio thangwi sogwikha Gorji outpost thanani police. Paithago mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha sakham nogo. Phiyaba tabuk swk jora mang kwthwini sinimung naitugwi tikhlai manya kho police. আমরা তো কেউ কইতে পারতাম না, হঠাৎ করে আয়া দেখলো যে এখানে একটা লাশ পড়ে আছে। লাশটা দেখে খবরাখবর হইলো, তো সবাই আয়া আমরা দেখলাম। এতটুকু। চিনেন এরে? হ্যাঁ, চিনি না। আচ্ছা, ঘটনা কোন জায়গায় হয়েছে এটা? এটা হচ্ছে পেরাতিয়া পঞ্চায়েতের জায়গার মধ্যেই, চন্দ্রপুর আর পেরাতিয়া মাঝামাঝি। আচ্ছা, কিভাবে হয়েছে, আপনার কি বুঝলেন? এটা কিভাবে হয়েছে, এটা তো দেখা যাইতেছে রেলে মারছে। মাথার মধ্যে খুব জখম দেখা যায়, এটা রেলেই হইব। আচ্ছা, সকালে খবর রয়েছে, গর্জি পেরাতিয়া নগর বন এলাকায় যে রেলওয়ে ট্র্যাক রয়েছে, ওইখানে একটি অজ্ঞাত একজন মহিলার মৃতদেহ রেল ট্র্যাকে পড়ে রয়েছে। তৎক্ষণাৎ ওসি গর্জি এবং আমি এখানে মুভ করি। তো তারপর দেখা গেছে সম্ভবত ট্রেনে কাটা পড়েছে। তো আমরা একটি UD case register করছি। এবং ব্যক্তি কি কোনো জানা, চেনা গেছে বা কোন জায়গায় বাড়ি? না, চেনা যায়নি। আমরা আইডেন্টিফিকেশন করার চেষ্টা করছি। এখন কি পোস্টমর্টম করা হবে? এখন হসপিটালে নিয়ে যাওয়া হচ্ছে। Patimungno kitingwi amswi gwnangwi nukjakha uanamung. Patimungno rwgwi postmortem manmani yagulono sawi manai kubui patimung tamo. Patimungno twiwi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk SDPO Nirmal Das no khobwi Gorji outpost thanani police. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang.